Mikil leynd hvílir yfir heimsókn varaforseta Bandaríkjanna hingað til lands á morgun. Hann sækir málþing í Höfða og verða götur þar lokaðar frá morgni til kvölds. Hann hittir forsetann, forsætisráðherra og utanríkisráðherra. Meiri hluti ríkisstjórnar Boris Johnson á breska þinginu fallinn. Í kvöld verða greidd atkvæði það. Hvort óskað verði eftir að útgöngu Breta úr Evrópusambandinu verði frestað. Yfir 60.000 manns á Bahamaeyjum þurfa á mataraðstoð að halda eftir fellibylinn Dorian. Forsætisráðherra landsins segir bylinn sögulegan harmleik. 13 ára drengur handleggsbrotnaði illa eftir að átt hafði verið við afturdekkið á reiðhjólinu hans. Móðir hans segir mikilvægt að ræða við börnum hversu alvarlegar afleiðingar slíkur grikkur geti haft. 100 ár eru liðin frá því að fyrsta flugvélin tók á loft á Íslandi. Gott kvöld. Mikill viðbúnaður verður á Keflavíkurflugvelli við Höfða og víðar höfuðborgina á morgun vegna komu Mike Pence varaforseta Bandaríkjanna. En margt á huldu varandi dagskrá hans á morgun. Viðbúnaður vegna komu varaforsetans hingað til lands af áður óþekktri stærðargráðu. Í gær lentu nokkrar stórar herflugvélar frá bandaríska hernum á Keflavíkurflugvelli meðal annars til þess að flytja hingað hergögn og mikil leynd hvílir yfir dagskránni. Lengi var óvíst hvort Pence hitti Guðna T.H. Jóhannesson forseta en þær fregnir bárust nú undir kvöld að þeir ætli að hittast. Engar upplýsingar hafa fengist frá ríkislögreglustjóra hvernig öryggisviðbúnaði verður háttað á götum borgarinnar þrátt fyrir ítrekkaðar fyrirspurnir fréttastofu. Síðdegis fengust þær upplýsingar frá Strætó að borgartúnið verður að minnstakosti lokað fyrir umferð frá klukkan 9 til 17 á morgun í kringum Höfða. Viðbúnaður þar verður líklega töluvert meiri en fyrir rúmum 30 árum þegar leiðtogar Sovétríkjanna og Bandaríkjanna áttu þar sögulegan fund. Á morgun verður haldið þar málþing tvíhliða viðskipti Bandaríkjanna og Íslands þar sem Pence og utanríkisráðherra ræða saman. Það svona hinn eiginlegi tilgangu ferðarinnar en vonandi gefst okkur tækifæri til þess að ræða fleira en þetta eins og er stutt heimsókn og hann að reyna að hitta marga. Pence flýgur í Air Force 2, flugvél varaforseta Bandaríkjanna frá Írlandi til Íslands á morgun og heldur síðan áfram Evróputúr sínum til Bretlands annað kvöld. Þannig hann tekur á sig töluverðan krók til þess að koma við hér. Eftir málþingið í Höfða eiga Pence og Katrín Jakobsdóttir forsætisráðherra stuttan fund í húsnæði Landhelgisgæslunar á Keflavíkurflugvelli annað kvöld þegar hún kemur til landsins frá Svíþjóð. Áhugi erlendra ráðamanna á Íslandi hefur sjaldan verið meiri. Utanríkisráðherra Bandaríkjanna, Þýskalands kanslari, forseti Þýskalands, vara utanríkisráðherra Rússlands og allir forsætisráðherrar Norðurlandanna hafa komið hingað bara á þessu ári. Guðlaugur segir að vel hafi gengið að vekja athygli á Íslandi og málefni norðurslóða séu alltaf sett á oddinn. Þetta verður áfram friðsælt svæði, sjálfbært svæði, ekki bara þegar kemur umhverfismálum heldur sömuleiðis efnahagslega og félagslega. Skoðanir Pence á hinum ýmsu málefnum eru vægast sagt umdeildar. Guðlaugur segir alþjóðasamskipti byggja á meiru en einstaka mönnum og ríkisstjórnum. Þær koma og fara og það þekki allir okkar viðþorf og ég hef aldrei verið feiminn að vekja athygli á þeim. Ef að ég myndi komið þá reglu og ég myndi bara hitta þá stjórnmálamenn sem væru sammála mér í einu öllu þá ég fyrsti íslenski utanríkisráðherrann sem myndi ekki hitta neinn. Og Tryggvi Aðalbjörnsson fréttamaður er við Höfða. Tryggvi, hversu umfangsmikil þessi lokun á morgun og má búast við miklum umferðartöfum? Já, meðan við það eru upplýsingar sem við höfum fengið frá lögreglunni þá líklegt að fólk þurfi að búa sig undir það að hér gæti orðið talsverðar tafir í borginni á morgun. Þetta er talsverð stórt svæði sem afmarkast af Borgartúni í suðri, Snorrabraut í vestri, Sæbraut í norðri og Kringlumýrabraut í austri, Sæbraut og Kringlumýrabraut náttúrulega meðan helstu stofnæða í umferðinni hér í Reykjavík og það er fjöldi fólk sem vinnur hér á þessu svæði, hér eru höfuðstöðar Arion banka, opinberar stofnanir og fjöldi einkafyrirtækja þannig að fólk ætti að líklega skipuleggja sig vel, leiðir Strætó breytast líka sem að keyra hér Borgartún, þær fara Sæbraut í staðinn og hér er mikill viðbúnaður verið að setja upp girðingar hér á túninu við Höfða og svo öll þessi umferðarlokun, hana hægt að kynna sér nákvæmlega inn á rúf.is. Takk fyrir þetta Tryggvi Aðalbjörnsson við Höfða, minnum á það að þetta er á rúf.is.
En Guðmundur Hálfdánarsson, utanríkisráðherra segir að tilgangur heimsóknar varaforseta Bandaríkjanna sé fyrst og fremst að ræða viðskipti. Heldur þú að það hangi eitthvað meira á spýtunni? Já, það er greinilegt og það er auðvitað að vita að norðurslóðir eru mjög ofarlega í hugum ráðamanna. Það er nú ekki langt síðan að Trump forseti Bandaríkjanna ætlaði að kaupa Grænland og sem sýnir Já, minn skosti áhuga þó að þetta hafa verið nokkuð frumhleipa hans hálfu og ég rekna með og efast ekki um að það sé svona einhvern veginn blandað inn í þetta. Það má kannski búast því líka að Brexit, sem sagt útganga Breta úr Evrópusambandinu, geti haft líka einhver áhrif á það hvernig menn hugsa sér viðskiptin á þessu svæði. Það er mögulegt. En þú nefnir áhuga Trump er hann að sá að kaupa Grænland. Hvað skýrir þennan aukna áhuga ráðamanna Bandaríkjanna á þessum slóðum? Ja, það er auðvitað alveg ljóst að norðurslóðir eru mjög svona, já, mikilvæg norðurslóðir hefur aukist og menn eru að búast við því að hér siglingaleiði séu að breytast. Stórveldin vilja að koma sér fyrir og svona hafa áhrif og hafa viðveru á þessu svæði. Rússland er augljóslega á land að norðurslóðum en Bandaríkin eru svolítið út úr, Alaska nær að norðurslóðum en og það er þess vegna sem að þeir lítu til Grænlands. Ísland er á þessu svæði líka. Ísland og Bandaríkin auðvitað eiga sér langa sögu, það er hér var bandarísk hestuþangtur mjög nýlega, þannig að Bandaríkin sjá þetta Ísland sem að ákveðin svona ja, koma sér aðeins inn fyrir hérna norðurslóðunar og vilja þá halda þessu sambandi. En þeir segja að þetta séu viðskipti fyrst og fremst, þannig að við skulum bara kannski trúa því. Einmitt, áður en við höldum áfram, skulum við skoða hvernig stjórnmálamaður Mike Pence er. Hann heitir fullu nafni Michael Richard Pence og varð 60 í sumar. Foreldrar hans eru kaþólskir og yngri árum gekk hann í demokrataflokkinn. Í háskóla vatt Pence og kvæði sínu í kross. Hann gekk í evangelísku kirkjuna og hallaðist fram yfir til hægri á pólitíska ásnum. Pence segist hafa heillast af skynsamri íhaldstefnu Ronalds Reagan. Hjónaband hans og Karen Pence hefur verið mikið til umfjöllunar. Ráðgjafans orðaði það þannig að þau séu límt saman. Pence hefur sagt að hann sitji aldrei að snæðingi, einn með annari konu en eiginkonu sinni. Eins sækja hann ekki samkomur þar sem áfengi er við hönd án hennar. En hvers vegna er hann umdeildur? Hann er á mörgum talinn afar íhaldsamur. Raunar lýsir hann sér sjálfur sem kristnum, íhaldsömmum og republikana í þessari röð. Hann hefur ítrekað stutt lög sem þykja fjandsamlega í garð hinsegin fólks og hefur sagt að hann trúi ekki þeim meiri hluta vísindamanna sem telja að loftslagsbreytingar séu að mestu leiti af mannavöldum. Síðasta árið hefur fjöldi ríkja í Bandaríkjunum hert verulega löggjöf þungunarrof, nokkuð sem hefur verið mjög umdeilt. Mike Pence hefur sagt að hann sé stoltur af því að vera á móti þungunarrofi. Þetta var Pence, en til þú Guðmundur að hernaðarlegu umsvif Bandaríkjamanna eigi eftir að aukast hér á landi á næstu árum? Já, ég von ekki vegna þess að það myndi þá endurspegla að það væri þá meiri hernaðarlega hætta að eftir að kalda stríðinu lauk að þá svona minnkaði áhugi Bandaríkjanna á að vera hér með hernaðarumsvif. Ef að þeir fara áhuga á Íslandi aftur þá er það vegna þess að þeir telja að þeim stafi einhver hætta og ég held að það væri ekki mjög æskilegt fyrir Íslendinga. Ég varum átt okkur á því að hernarumsvið Bandaríkjanna á Íslandi voru ekki vegna Íslendinga, fyrst og fremst heldur til að verja Bandaríkin sem er kannski bara eðlilegt. Þannig að ja, það væri mjög óæskilegt og við skulum bara vona svo verði ekki. Já, ekki æskilegt en er það líklegt? Það er auðvitað erfitt það að segja. Það er auðvitað alveg greinilegt að svona samskipti Bandaríkjanna og Rússlands hafa verið mjög svona þau eru mjög einkennileg vegna þess að Trump slær svona úr og í en það er alveg ljóst að Bandaríkjunum er mjög mikill þyrnir í augum. Það er svona tilraunir Pútins til þess að gera Rússland svona veigameira í stórveldapólitíkinni. Þannig að það er má ekki útloka neitt. Það er ekki hægt en við skulum vona ekki. Það er svo sem lítið annað að segja. Kæri þakki fyrir þetta, Guðmundur. En við höfum ekki alveg sagt skilið við heimsókn varaforsetans því í Kastljósi að loknum fréttum verður rætt við þau Björn Bjarnason, fyrrverandi ráðherra og Silju Báru Ómarsdóttur, dósent í stjórnmálafræði heimsóknina og ástæður hennar. En ríkisstjórn Boris Johnson, leiðtoga breska íhaldsflokksins, missti meirihluta sinn í dag þegar einn þingmanna hans gekk til liðs við frjálslynda demókrata. Greitt verði atkvæði í kvöld hvort Bretar óski eftir frestun á útgöngu úr Evrópusambandinu. Það lá fyrir í upphafi dags að tíðindi væru í vændum á breska þinginu. Þingmenn íhaldsflokksinn sem vilja ekki útgöngu úr Evrópusambandinu án samnings
Hittu fyrst Boris Johnson, forsætisráðherra en engin árangur var af þeim fundi. Þeir hafa ásamt verkamannaflokknum lagt fram tillögu á þinginu að óska eftir frestun á útgöngu Breta úr Evrópusambandinu til loka janúar. Mótmælendur gegn útgöngu voru þá byrjaðir að safnast saman víða miðborg Lundúna. Breska þingið kom svo saman laust eftir hádegi eins og áætlað var. Boris Johnson hóf daginn á því að ræða fund G7-ríkjana. En þá urðu þau tíðindi að einn þingmanna hans skipti lið með táknrænum hætti. Britain is on the verge. Þingmaðurinn Philip Lee gekk þarna til liðs við frjálslynda demókrata og þar með misti ríkisstjórnin meiri hluta sinn á þingi. Lee sagði að ríkisstjórnin inni að skaðlegri útgöngu sem setji líf og lífsviður væri í hættu. Umræður tillöguna frestun útgöngunar hófst á þinginu nú á sjötta tímanum og verða greitt atkvæði hana síðar í kvöld. Líkur eru á að hún verði samþykkt. Forsætisráðherrann varar við því, en fari svo það líklegt að hann leggi til að boðað verði til kosninga. We don't want election, we want to get the deal done. And the best way, Mr. Speaker, to get a deal is to support the government in the lobbies tonight. Forsætisráðherra Bahamaeyja segir fellibylinn Dorian sögulegan harmleik. Talið að yfir 60.000 manns munu þurfa á matvælaaðstoð að halda eftir illviðrið. Talsmaður hjá Sameinuðu þjóðunum segir ekki hægt að horfa fram hjá því að fellibyljum sé að fjölga vegna loftslagsbreytinga. Fellibyljurinn Dorian hefur verið nánast fastur yfir nyrstu Bahamaeyjum síðan síðdegis í gær. Þó að styrkurinn hafi minnkað niður í annað stig hann enn mjög mikill og vindhraðinn nú 60 metrar á sekundu en var 90 metrar þegar mest var í gær. Þá úrkoma enn mikill og víða hildjúpt vatn á götum. Minnst 5 hafa látist en sumir hafa bjargast við illan leik. We are in the midst of a historic tragedy in parts of our northern Bahamas. Our mission and focus now is search, rescue and recovery. Og það má greina nokkra örvæntingu hjá Bahameyingum. I pray that God is doing what only God can by extending his grace and mercy and preserving lives. We don't mind the poverty, we just want to hope that lives will be saved. But as you can tell, we are going to need a lot of support after this hurricane is over. Sú aðstoð væntanleg frá bandarísku strandgæslunni og Sameinuðu þjóðunum. Upplýsingar þaðan herma að næstum helmingur heimila á eyjunum Abaco og Grand Bahamas hafi skemmst eða eyðilagst og yfir 60.000 manns þurfi mataraðstoð. Þetta fjórða árið í röð sem mannskaða fellibylur myndast á Atlantshafi og þrír þeirra hafa farið yfir Bahamaeyjar. The sequence cannot be divorced from the fact that these last 5 years have been the hottest ever recorded because of the continuing rise in greenhouse gases in the atmosphere. Stormurinn á í kvöld að færast í norðvestur og síðan norður eftir austurströnd Flóridaskaga og búist við miklum vindum í Flórída, Georgíu og Suður Karolínu á morgun. Karlmaður lést í köfunarslysi úti á Eyjafirði til móts við Hjalteyri í dag. Þetta kemur fram í tilkynningu frá lögreglunni á Norðurlandi eystra. Það segir að tilkynnt hafi verið slysið tvöleytið í dag. Lögregla, slökkulið og björgunarsveitir hafi strax verið kölluð út. Varðskipi Týr sem var skammt frá fór einnig á vettvang. Maðurinn var fluttur á sjúkrahúsið á Akureyri þar sem hann var úrskurðaður látinn. Áfallateymi Rauða krossins var kallað út til aðstoðar fyrir samferðafólk mannsins. 1400 milljóna króna mistökum hjá Sorpu verður meðal annars mætt með viðbótar lánum. Stjórn Sorpu ætlar að láta gera óháða rannsókn á því hvers vegna svo há upphæð var ekki færð inn í áætlun. Oddviti sjálfstæðismanna í borgarstjórn segir kostnaðinn jafngilda 3 bröggum. Breyta þar fjárfestinga áætlun Sorpu um 1,3-4 milljarða. Til samanburðar var velta Sorpu í fyrra 4 milljarðar. Kostnaður við gas- og jarðgerastöðina í Álfsnesi 637 milljónum umfram áætlun, þar af 186 milljónir í verðbætur og 451 milljón vegna breytinga sem þurfti að gera á stöðinni. Og kostnaður fyrir 790 milljónir króna vegna tækjabúnaður í móttökustöð Sorpu var ekki færður inn í fjárfestinga áætlun 2019. Óheppilegt og nánast algjörlega óskiljanlegt að þetta skuli hafa getið gerst og við þurfum náttúrulega að fara í einhvers konar naflaskoðun að sjá hvernig bæta hjá okkur verkferla og svo framvegis. Þannig að þetta geti ekki komið fyrir aftur. Þetta eru gríðarlegar upphæðir. Þær koma bara við pingjuna hjá okkur öllum. Reykjavíkurborg það langstærsta sveitarfélagið og þetta kemur verst við okkur af því að við þurfum að setja þetta í okkar bækur. Við verðum skuldugri sem samstæða fyrir vikið.
Við erum ítrekað með svona mál í fanginu og við viljum gjarnan að þetta sé miklu skilvirkara og við setjum ekki svona hvað eftir annað með bakreikninga, mest að algjörlega óleiðandi. Jú, eða þessi tala kemur óvart og hún þrír braggar og það var sagt að bragginn væri einstæmi en þarna kemur ljósa að þarna gleymast þrír braggar. Þetta er skrítið að þú ert með allt þetta kerfi og þetta geti klikkað svona mikið þannig að þetta kallar rannsókn. Minnihlutinn í borgarstjórn á ekki fulltrúa í stjórn Sorpu eins og reyndar á við fleiri stjórnir. Meirihlutinn er því alfarið ábyrgur fyrir þessum mistökum, segir Eyþór. Við höfum séð félagsbústaði og fleira að það voru hressilega framúrkeyrslur þannig að þetta passar alveg inn í það munstur að það ekki verið að fylgjast með framkvæmdum eða öðru og þessi framúrkeyrsla hún enn ein staðfestingin óstjórn. 13 ára drengur tvíbrotnaði á handlegg eftir að hafa dottið af reiðhjóli. Talið að einhver hafi losað afturdekk hjólsins. Móðir drengsins segir mikilvægt að börn geri sér grein fyrir því hversu alvarlegar afleiðingar geti verið af slíkum óleik. Kolbeinn Lárus 13 ára. Á fimmtudaginn var hann að hjóla með vinum sínum þegar afturhjólið datt skyndilega af. Þannig að Kolbeinn féll af hjólinu og handleggsbrotnaði á tveimur stöðum. Jó, þetta var náttúrulega dálítið alvarlegt brot. Hann þurfti að fá pinna í hendina. Þarf að fara aftur í aðgerð til þess að láta fjarlægja pinnan. Þórunn vakti athygli á þessu á Facebook. Á þessum myndum sést hversu illa brotin handleggurinn á Kolbeini var. Vegna mikils álags á Landspítalanum þurfti hann að bíða í 2 daga eftir að komast í aðgerð. Er bara á morfíni í þessa daga sem hann bíður. Grunur er að einhver hafi losað afturdekk reiðhjólsins, enda var hjólið í góðu standi áður. Einhverju stund stungu upp á því að það hefði eitthvað verið átt við hjólið og mér datt hann ekki hug. Mér fannst það bara einhvern veginn alveg út í hött að einhver myndi gera svoleiðis. En svo kemur í ljós að fara fleira að segja mér og kemur í ljós að þetta er víst svolítið algengt. Þá förum við að skoða hjólið og kemur í ljós að það er bara eiginlega ekkert annað sem kemur til greina. Samkvæmt upplýsingum frá umferðardeild lögreglunnar á höfuðborgarsvæðinu er þetta ekki einsdæmi. Þá eru dæmi að skrúfur á framdekkjum reiðhjóla hafi verið losaðar. Mér finnst svo mikilvægt að þetta sé rætt við börn, þetta er alvarlegt og þetta er þó þetta sé ætla sem einhvers konar grikkur að þá getur þetta orðið alveg svakalega alvarlegt og getur orðið slys eitthvað sem hérna ekki hægt að laga. Eldur kviknaði í plaströrum í Kerskála í álveri Rio Tinto í Straumsvík í gærkvöld og komst í útvegg milli Kerskála 1 og 2. Engan sakaði og tjónið var óverulegt. Þeir eru plaströr sem að brenna sem að gera það verkum að reykurinn verður mjög svartur og mikill og áberandi. Svo er stafa logn sem er nú kannski frekar óvenjulegt hérna í Straumsvík og ljósaskipti þannig að þetta er kannski meira áberandi en annars hefði verið. Við tökum svona atvik mjög alvarlega og rannsökum þau vel og vandlega en það fór mjög vel í þetta í gær og starfsfólk okkar brást hárrétt við í þessum aðstæðum. Kvikmyndin Hvítur hvítur dagur í leikstjórn Hlyns Pálmasonar verður frumsýnd á Íslandi í kvöld. Myndin var sýnd á kvikmyndahátíðinni í Cannes í vor og hefur fengið lofsamlega dóma. Sunna Valgerðardóttir fréttamaður í Háskólabíói þar sem frumsýningargestir eru farnir að streyma í hús. Já, það er rétt sem hún segir, Hvítur hvítur dagur hefur hlotið einlóma lof gagnrýnenda erlendis og það er fátt sem bendir til að það verði einhver breyting á hér innanlands. Það minnst að hvað sem þið er hús fyllir í Háskólabíói á þessu frumsýningarkvöldi, er unni forsýningarkvöldi. Kvikmyndin verður framlag Íslands til kvikmyndaveluna Norðurlandaráðs, hún er núna í forvali til kvikmyndaveluna Evrópu. Og ég rétt náði í skottið á aðalstjörnum sýningarinnar. Ég held að sjá að þetta segja það þeir hafa vart undan með að kyssa og knúsa að og taka þetta með hamingjóskum. Hlynur Pálmarsson, leikstjóri og höfundur sýningarinnar og Ingvar E. Sigurðsson aðal leikari. Hlynur, hvaðan sótturðu innblástur í þetta verk? Þetta er þitt fyrsta, þetta er þín frumraun í kvikmyndagerð á íslensku. Ég svo bara innblástur í allt í kringum mig, bara lífið og hérna fólki í kringum mig og hérna og landið. Mér langar rosalega að koma hingað heim og gera mína fyrstu kvikmynd hér á Íslandi, þannig að... Og þú hefur sagt að myndin sé 2 tegundir á ást. Hvað er það sem gerir hana svona góða? Hvað gerir hana góða? Ég veit að ég er með rosalega mikið að góðu fólki í kringum mig. Ég held að það sé númer eitt og hérna þau láta mann líta vel út. Ígvar, er hann að tala um þig, hann talar góða fólki í kringum sig. Hvað er það sem er sérstakt við þessa mynd? Þú hefur tekið þátt í örugglega 100 bíómyndum og sjófarsþáttum. Hvað er það sem er sérstakt við þessa mynd?
Hver einasta mynd náttúrulega sérstök, en þessi það ekki, mér fannst ég vera að taka þátt í miklu listaverki alveg frá upphafi, alveg frá þegar við byrjum að undirbúa hana og mér finnst hún vera, já, hún vera að slá alveg nýjan tónin í íslenska kvikmyndagerð finnst mér og kvikmyndalist, þannig að ég mjög sáttur. Til að mikið bóðu tveir, ein loka spurning, myndin jafn góð og þeir eru að segja í útlöndum? Ég vona það bara. Og þú ert alveg hlutlaus eða ekki? Ha? Þú ert alveg hlutlaus eða ekki? Jú. Til hamingju og við ætlum að fá okkur popp og skella okkur í bíó. Takk fyrir þetta, Sunna Valgerðardóttir í bíó. En í dag eru 100 ár frá því fyrsta flugvélin tók á loft á Íslandi, 3. september 1919 í Vatnsmýri í Reykjavík. Tímamótana var minnst á Reykjavíkur flugvelli í dag en þar mátti meðal annars sjá eina af merkustu flugvélum íslenskrar flugsögu, TF Ögn, en hún fyrsta flugvélin sem var alfarið hönnuð og smíðuð á Íslandi. Þá var til sýnis Vakovél af sömu gerð og fyrsta flugvél flugfélags Akureyrar en sú bar einkennistafina TF Örn. Vélin var oftast kölluð Örninn eða Akureyrar flugvélin. Og þá ætlum við að líta til veðurs. Það hefur verið sólríkt sunnan og vestanlands í dag en víða var næturfrost í nótt. Öllu skýjaðra verður á landinu á morgun og næstu daga en það færist lægðabrautin nær landi. Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur, hann fer yfir horfurnar að loknum íþróttafréttum og það Einar Örn Jónsson sem ætlar að bjóða upp á íþróttafréttunar í kvöld. Karlalandsliði fótbolta kom saman til æfinga í dag. Framundan eru tveir leikir gegn Moldóvu og Albaníu í undankeppni EM. Staðan bara þannig riðlum að við verðum bara taka 60 út úr þessu. Bandaríkin lentu í verulega krökkum dansi á heimsmeistaramótinu körfubolta í Kína í dag. Og Rafael Nadal sýndi töfrabrögð og opna bandaríska meistaramótinu í tennis í New York í nótt. Þá ætlum við að fara yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. Mikil leynd hvílir yfir heimsókn varaforseta Bandaríkjanna hingað til lands á morgun. Hann sækir málþing í Höfða og verða götur þar lokaðar frá morgni til kvölds. Hann heitir forsetan, forsætisráðherra og utanríkisráðherra. Meirihluti ríkisstjórnar Boris Johnson á breska þinginu fallinn. Í kvöld verða greidd atkvæði það, hvort óskað verði eftir að útgöngu Breta úr Evrópusambandinu verði frestað. Yfir 60.000 manns á Bahamaeyjum þurfa á mataraðstoð að halda eftir fellibylinn Dorian. Forsætisráðherra landsins segir bylinn sögulegan harmleik. 13 ára drengur handleggsbrotnaði illa eftir að átt hafði verið við afturdekkið á reiðhjóli hans. Móðir hans segir mikilvægt að ræða við börnum hversu alvarlegar afleiðingar slíkur grikkur geti haft. 100 ár eru liðin frá því að fyrsta flugvélin tók á loft á Íslandi. Tímamótana var minnst á Reykjavíkur flugvelli í dag. En þar mátti meðal annars sjá eina af merkustu flugvélum íslenskrar flugsögu. Þessu fréttatíma lokið. Næstu fréttir eru í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna á rúv.is. Segjum þetta gott að sinni. Verið sæl.